Tes, satu, dua. Tes, satu. Tes, tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Tiba-tiba kok anti mati, ada suaranya. Tes. Ya, si kunduli kursinta masuk kita, gelah si benaken kebaktin enda. Oke, erkiteken diakenta Nande Jepri la hadir, sekalak kita si naruh rekam ku lebe enda. Apai pe labo kita dalih ya. Mari. Mari, sope si bengketi kebaktinta, ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, Bujur isehken kami bas wariNdu si badia enda, Tuhan. IberekenNdu denga man kami kesempaten guna ngikuti kebaktin minggu kami wari si sendah. Erpengarapen kami, Tuhan, i bas wari enda Kam si mereken gegeh, kesehaten, pengertin si ertambah-tambah kerna kataNdu. Bage pe terkhusus man pendeta kami, si mimpin kebaktin kami enda, Kam si mereken gegeh si mbaru si rehna i bas Kam nari. Gelah Tuhan, KesahNdu si Badia si ngajari, bage pe man kami kerina perpulungenNdu. Gelah banci kami ngikuti kebaktin enda alu teneng, sue ras sura-sura Tuhan saja. Bage pe kami si hadir i bas wari enda, Tuhan, pasu-pasu i bas kehadiren kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin secara live streaming bage pe i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I jenda enggo sibenaken erbahan daftar keluarga si erbahan PJJ, bage pe si ngikuti kebaktin live streaming, e maka sue ras keputusen sidang runggunta, asa bancina enda setiap minggu sibereken informasi ku sekretaris gelah simomoken. Enda mungkin sada hal si mabai kita guna lebih nginget kai kin situhuna kegiatenta selama pandemik COVID-19. Jadi, i jenda lit salah sada i bas PJJ wilayah telu, enda gabung keluarga Pertua Emeritus ras keluarga Bapa berikutna kari enda i rumah Bapa Garda Sebayang. Nah, jadi enda nca momo, mari siterusken kebaktinta ku bas kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin. Dibata si merekenca, ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me si mada si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras merekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata, mari dage arah kebaktin enda. Sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, jadi tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagian kula ni Kristus. Kerina enda ilakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu. Mari radu ras kita tedis, sipuji Tuhan, siendeken Kitab Ende-endenta nomor 310. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man bandu reh i bas Dibata, si erkuasa mereken ulih pendahinndu. I bas Jesus Kristus, si mpengasup kam persembahken kegeluhenndu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen, rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Mari ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 303. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina. jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu. Tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturan enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading. Mari dage sipuji ka Tuhan Dibatanta, alu ras kita rende, Kitab Ende-enden 289. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemerena banta, puji gelarNa, Dibata kap ciligementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Reh atena kap rusur, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, segedang umur, Dibata kap ciligementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina. Erdandanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Siakuken kelepakenta alu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-enden 440. Marilah tedis kita. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Sikataken bujur man Dibata alu ras ka kita rende. Kitab Ende-endenta 320. Gundari seh kita ku bas ngoge Kata Dibata, bagin si pemena arah Kitap Roma, Roma bindu 12, ayat 1 seh ayat 2. Bagenda Kata Dibata, lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen tetap nggit makekenca bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Gundari ras kita ertoto. Reh kami ngadap man bandu, o Tuhan Dibata kami, i bas Yesus Kristus, si dem alu keleng ate, arah Kesah Si Badiandu njemba kami, reh ersembah man Tuhan i bas wari Minggu badia enda. Arah kebaktin live streaming enda, gelah min tetap kami tuhu-tuhu ersikap i bas penembahen kami, amin i rumah kami nari pe tetaplah lit pusuh si ersembah alu tutus. Bage me Tuhan, sampati kami kerina i bas megiken katandu sekalenda, arah Kesah Si Badia, gelah kami ngasup fokus megiken katandu saja. Terlebih kemahenndu si mpeseh katandu enda, gelah isehkenna katandu sentudu ras peratenndu. Bage pe kami kerina, ngasuplah ngantusi katandu. I bas gelar Tuhan kami Yesus, reh kami ertoto. Amin. Tole si oge Kata Dibata si jadi palas khotbahta minggu enda, erpalasken Kitap Bilangen. Kitap Bilangen bindu 15, ibenaken ayat 17 nari seh ku ayat 21. Bagenda me Kata Dibata si tersurat iogeken kami. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga irik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si tasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si kita bas gereja, bage pe si lebih nterem i rumah. Sikataken bujurlah tetap man Tuhan. I bas wari enda kita ibereken denga kesempaten ersembah man baNa. Kerna Minggu Kerja Rani si tahun enda sidalanken, siperingeti i bas salah sada bagin kalender gerejanta GBKP, lit denga i tengah-tengah kondisi pandemi. Kuga kita merefleksikan adi kita mperingeti Minggu Kerja Rani, tentu i je la banci lang kita ngerana soal persembahen. Nehken persembahen man Tuhan. Sebab i tengah-tengah masa pandemi enda gundari, si la ka ate kalak icakapken e me soal mere. Baik mere man teman manusia, bage pe man Tuhan. Sebab lit alasen si ibelinken, sebab enda jaman susah. Jaman i ja kita nggeluh i bas perbeben si mesangat, si menyangkut ku bas koncangta, perduitenta. Enda me si mbuena kal jadi alasen. E maka piga-piga, i bas piga-piga perpulungen bage pe kami i bas kemahen Tuhan, kena dalanken nge kerja rani sekali enda. Bas runggun duah kuga idalanken nge kerja rani. Tentu enda kerina nuduhken kempak kepeken adi lit kesusahen bas geluhta, si ngerana i je kerna nehken persembahen ola min lit. Tapi kuga kita berefleksi wari enda, si kita kerina megiken Kata Dibata enda, maka Kata Dibata lalap seh man banta. I tengah-tengah masa pandemi enda pe, kuga kita ipengasup Tuhan min tetap ngataken bujur i bas situasi si mungkin la bagi ukurta. Perpulungen si kelengi Tuhan, memaknai kerja rani bas masa pandemi enda, tentu jujur, adi biasa perduitenta sialoken mungkin 100, enda banci jadi setengah nari, 50 sialoken. Banci jadi si biasa sialoken 50, ntah 10 nari ngenca sialoken. Bage ka pe banci jadi si 10 gundari lanai lit. E maka lit ka kita memaknaisa, nuriken kesaksinta, si lit pe buni-buninta, tabungenta enggo terkuras kerinana. Lanai lit man buaten pe. Tapi kai wari enda kita memaknai, berefleksi, ngasupkah kita ngataken bujur? Tetap kin lit denga pengataken bujurta man Tuhan i tengah-tengah kesusahen geluhta ninta. Adi bangsa Israel i bas konteks khotbahta enda, ibereken man bana sada aturan nggeluh, orat nggeluh selaku selaku bangsa Tuhan, selaku bangsa pilihen Tuhan, si enggo ikeparken i Mesir nari, i tengah-tengah perdalanen menuju tanah Kanaan, ipersingeti kemahen Tuhan Musa, sebab bagi me pedah Dibata, arah ia iperpanjang pedah enda ku tengah-tengah bangsa Tuhan si rulo bangsa Israel. Maka adi enggo seh kam pagin i taneh perpadanen e, taneh Kanaan e, nina, la banci lang orat nggeluh si la banci tading, si la banci ilupaken. Tetaplah ngataken bujur alu nehken persembahen. Enda me ipersingeti Dibata arah kemahenNa Musa. Kai ertina enda? I bas nehken persembahen, kenca tading i Kanaan, kenca Tuhan mereken taneh, kenca Tuhan mereken gegeh erdahin, rulih ia i bas perjumanna, rulih ia i bas asuh-asuhenna, maka ula lupa ngataken bujur. Enda me ipersingeti. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah kita nehken persembahen, biasa pengangkanta si lenga bo pas kal ning kami, maun-maun siakap arah kita nehken persembahen, termasuk salah sada nehken persembahen kerja rani e, siakap kita mere man Dibata. Enda me si perlu kal ilurusken pe wari enda. Ola nai min siakap kita mere man Tuhan. I bas kita nehken persembahen, salah sada persembahen kerja rani, ola min siakap kita mere man Tuhan. Sebab adi ayat 18 i bas teks enda banci mereken pengangkan man banta nina bagenda. Peraturan-peraturan si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si bereken Tuhan atena man bana. Artina Tuhan leben mere man banta, maka kita ngataken bujur alu maba persembahen. Jadi siingat, tetap harus siingat, enggo leben Tuhan mere, enggo leben kita ngalo bas pemere Dibata e, maka kita ngataken bujur arah nehken persembahan. Sebab bagenda, ise kin aku ras kam, ise kin kita, maka kita ngasup mere man Tuhan. La sada pe kita enda ngasup mere man Tuhan. Dingen la kin banci pe. Engkai maka ya? Sebab i bas kita nehken persembahen e, i bas ulihta ncari e, si enggo leben ibereken Tuhan pendahin e, terlebih i bas teks enda arah taneh si berekenNa si man perjuman, kita adi nehken persembahen, ngulihkenca nge ngenca. E maka tepat pengakun Daud, "Ise kin kami enda, Tuhan, maka kami ngasup mere man bandu? Siakatan ngulihkenca nge kami." Kita hanya memberikan kembali pemberian Tuhan itu. Memaknai, berefleksi i bas kerja rani, i bas teks enda, kita pe iingatken maka ngataken bujur i bas ngejapken Tuhan enggo mereken taneh perjuman ingan bangsa Israel nuan dingen i je banci iasuhina asuh-asuhenna. Ngingatken maka i jenda salah sada nina persembahen, ayat 19. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Artina, i bas kita ngangkai pangan, i je kita nginget Tuhan. Jadi senina ras turang, situhuna doa makan itu juga memaknai bahwa kita ingat Tuhan, Sang Pemberi kehidupan, Sang Pemberi kelanjutan hidup dalam pemeliharaan jasmani lewat mencukupkan makanan kita. E maka tupung kita nginget ngidah pangan si tuhuna, kita sedang mengingat Tuhan sumber kehidupan kita. Jadi kai si datndu e, kai si panndu e, ingetlah Dibata. Lit si man khususenken persembahen dalam bentuk makanan. Adi sinen ka Ulangen 12, 14, misalna, bangsa Israel nehken persembahen-persembahen kerja ranina dalam teks yang lain, ya. I je ipersembahkenna kal alu meriah ukur, alu dem keriahen ukur, i lebe-lebe Tuhan. Ku lebe-lebe Tuhan ia ngataken bujur, erkiteken tek kal ia Dibata si njadiken langit ras doni, si enggo mereken kerina isina. E me salah sada guna keperlunta manusia. Si mereken kerinana. E maka si inget, Tuhan enggo leben mereken enda kerina. E maka sigejapken enda kerina rehna bas Tuhan, gelah ola kita la nginget labo bekas latihta, beluhta, maka kita banci ndatken pangan ras kerina kecukupenna. E me pemere Dibata. Bage pe i bas kita mperingati Minggu Kerja Rani enda, i je kita erlajar kerna kai si idatken kita si enggo jadi sikerajangenta ibereken Tuhan ku kita, e me pemere bas Dibata nari. Jadi arah Ulangen 14 ayat 23 nina, gelah kita tetap erlajar alu tutus, alu erkemalangen tetap man Tuhan, belajar takut akan Tuhan, dingen tetap kita mengandalken Tuhan i bas kerina pemerena e. Enda salah sada peringeten ka man banta, gelah tetap kita mengandalken Tuhan si mereken pemere-pemere, termasuk pangan. Tapi ola min kebalikenna. Kita enggo lebih mengandalken pemere-pemere e. Sebab enda me rusur si terjadi. Kita lebih takut, lebih mbiar kehilangan pemere-pemere e me bage. Asangken kita mbiar la tutus erdibata. Lebih mbiar kita kebenen kerna barang-barang, erta-erta doni si sipatna ermasap-masap e. Tapi wari enda iingatken, gelah kita tetap mengandalken Tuhan si ngasup mereken kai pe i bas keperlun geluhta. I bas refleksinta arah Minggu Kerja Rani enda pe, kita iingatken i bas ayat-ayat yang paralel, i bas kerina teks-teks kerja rani, ikutip kami mulihi Ulangen 14 ayat 29, maka kepeken pesta, ntah pe perayaan kerja rani, i je kita nehken persembahen, salah sada kegunanna. La banci lang arus siinget, kepeken e banci jadi alat guna berbagi. Nehken persembahen mabai kita gelah banci jadi alat Tuhan guna berbagi. Adi teks e ngatakenca kaum Lewi, kalak pertandang, kalak asing, anak melumang, diberu balu-balu si musil, ndatken panganna. Jadi ndai enggo ipestaken man asa si kerina i je pangan cukup, la ngenca jabunta si ngenanamisa pangan e, tapi lit kalak si deban si harus ka ikut besur bage, si harus ikut ka kenyang. Adi kita pe besur ban Tuhan, arah kita ipakena pebesuri kalak si deban. Jadi gelah ola ka kita egois. Ulih tancari e man banta ngenca siakap. Ulih tancari e lit bagin-bagin kalak si pantas ngalokenca. Gelah radu-radu besur, gelah radu-radu nggeluh. Ku Uga kita berbagi mulihken iangkat kami. I tengah pandemi enda banci jadi kita ngerana bage. Kuga kita banci nampati kalak si deban. Tapi ingatlah, i tengah-tengah situasi si bagenda rupa, i bas banci jadi la mbuesa bas kita pe, kita ibabai Tuhan min gelah ngasup berbagi. Sebab e kai? Sebab e mperiahken ukurta tole, mpesehatken ukurta, dingen pe si mpesehatken daging kulanta, adi si penanam-nanam. Mari. Jadi, ula mbuesa kita berkeluh kesah, em ajarina kita. Sebab kan kadang banyak kali orang tidak pernah bersyukur. Lalap belas-belasna nuduhken, ya, keluh kesah saja. Aku ngatakenca bagenda, marilah kita latih diri kita dalam kedekatan kita dengan Tuhan, dalam kepercayaan kita kepada Tuhan yang mengandalkan hidup kita sepenuhnya kepada pemeliharaannya. La kin pe kita ipengasupna nge berbagi dalam kekurangan kita. Em si kari mabai kita tole ndatken keriahen. Anugerah Tuhan yang memampukan kita berbagi di tengah-tengah kekurangan, ya. Kai maka bage? Sebab kita labo mere man Tuhan. Jadi kita hanya mengembalikan bagi kata kami ndai. Kita ngulihkenca nge. Perban Tuhan enggo leben mere. Enggo leben mereken man banta kai si perlu ku kita. Maka kita iajari guna berbagi i tengah-tengah kesulitan, itulah kebahagiaan. Saja adi la kam, adi la kita pebagisisa alu kacamata iman, koyok-koyok akapndu e khotbah si bagenda rupa. Sinis kam natapsa. Ih, kuga ka banci erbagi. E nge mis kari ndarat e, e nge kari si terus meluncur. Tapi mari memaknainya. Berbagi di tengah-tengah kesulitan, itulah kebahagiaan. Di tengah-tengah kesulitan geluhta, perbebenta si mberat, masih ada yang masih kita buat untuk orang lain yang perlu kita bantu. Itulah kebahagiaan, kemalemen ate, senina ras turang. I tengah-tengah kesulitan geluhta si bagenda rupa, si masih tengah sidalani enda, ma enggo 4 bulan enda. Maret, April, Mei, Juni, penanam-nanam dage alu jujur. Adi la kin Tuhan si mpengasup kita seh ngasa gundari nggeluh. Ipengasupna tetap kita gundari sehat. La kin e alasenta si ngataken bujur, dingen terus lit pengataken bujur man Tuhan. Apai ka memang si memang bas situasi gelap enda pe lit nge Tuhan mereken limpah ruah rejeki man kita. Me bage. E la tanggung nari la ngataken bujur kuakap. Ma lit nge si la masuk akalta gundari kalak paceklik kerina kam sangat diberkati. Lanai lit dalanna la ngataken bujur man Tuhan. E maka adi berbagi ningen e, tentu ini kebahagiaan. Tidak semuanya penderitaan itu, semua melulu menderita, ya, di penanam-nanam. Di tengah penderitaan, kesusahan, kesulitan si genduari enda pe masih ada Tuhan si mereken keriahen, sukacita, si labo ngasup ibereken doni enda. I tengah-tengah kesulitan, kesusahan si igejapken kita, si nanami kita genduari, lalap nge si idah kasih setia Tuhan, ma bage penjayamen Tuhan man banta. Persembahen si ipersembahken Nuah kenca doni kelenglengen, perbeben si mesangat, ngataken bujur ia man Tuhan. Alu maba persembahen kerina i bas tep-tep erbagi-bagi rubia-rubia si la jadi pantangen bas hukum agama kalak Jahudi tupung si. Em si persembahkenna. Lit bujur. Erkiteken mengalami kasih setia Tuhan, penjayamen Tuhan i tengah-tengah keguluten, kesuliten geluh. Em ciri kalak si erkiniteken. Adi bas ogenta ndai, persembahan bukan hanya dalam bentuk materi, uang, harta. Tapi kerina geluhta si enggo itebusi Kristus, si enggo ibereken man banta geluh i bas perkuah ate Tuhan si mbelin, alu nelamatken kita, alu mpelimbarui geluhta tep-tep warina. E me si pindo Tuhan maka marilah sipersembahken geluhta, kulanta enda jadi persembahen si nggeluh ku lebe-lebe Tuhan, ya. Jadi gelah ola ka kita puas hanya ngasup menjadi pribadi pemberi persembahan yang banyak-banyak, tapi perbuatan hidup kita, kelakuan-kelakuan hidup kita jauh dari apa yang Tuhan inginkan. Sebab persembahenta la banci nogok Dibata, nake. Persembahanta yang begitu banyak tanpa diikuti oleh menguduskan hidup kita dengan bantuan Roh Kudus-Nya agar menjauhi dosa, termasuk i bas kita ncari ulih, i bas kita ncari e, i bas dalan Tuhan min. Persembahenta si mbue la ngasup nogok Dibata. Sebab bas Pustaka Si Badia enda pe nterem kal icatatken tokoh-tokoh si akapna banci nogok Tuhan alu persembahen-persembahenna, tapi nina, "Ciga ateku persembahenndu e karina. Erdipul kuakap asap persembahenndu e," ma bage nina. Bicara lengkap, lengkip dia persembahkenna persembahen-persembahen tutungen e, tapi ciga ateku, nina. Ma bage bas kitab Roma ndai, "Persembahkenlah geluhndu, daging kulandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh." Bage me kita ipersingeti. Arah kerja rani enda pe sigejapkenlah tole. Uga keleng ate Tuhan enggo ngarak-ngarak geluhta seh ngasa genduari, termasuk gerejanta, guna ngumputi kegeluhenta secara pribadi, keluarga, bage pe kegeluhen pelayanan bergereja. Umat Tuhan tidak berhenti bersyukur di tengah-tengah kesulitan. Sebab persembahan adalah sebuah pengakuan bahwa Tuhanlah sang pemilik semuanya, pemilik kegeluhenta enda, bage pe gerejanta enda. E maka tetaplah ngataken bujur. Maka kuga kari dung kenca kebaktin minggu enda, runggunta, kuga kita tetap nehken ngelakoken persembahan kerja rani me bage. Perayaan banci la bagi tahun-tahun si lewat, tapi persembahan harus nge lalap lit, ula kari siakap lang, ula kari siakap libur nehken persembahan kerja rani tahun enda perban pandemi. Ola belasken lalap sulit, sulit, sulit. Ah, bersyukurlah. Sebab kalau kita jujur, teramat banyak di tengah-tengah kesusahan ini keajaiban Tuhan yang Tuhan pakai, yang memelihara hidupta, entah e arah temanta, arah orang-orang yang peduli, tetap mencukupkan kebutuhan pangan kita. La kin e keajaiban? La kin e pemeliharaan Tuhan? Maka lanai alasenta la ngataken bujur ras nehken persembahan kerja rani. Entah hanya kari ipersembahken dalam bentuk amplop isehken, tapi ingatlah, katakenlah bujur man Tuhan. I bas kerina penjayamen geluhta si enggo ilakokenNa seh ngasa genduari kita mejuah-juah. Nderbih enggo silakoken aksi sosial. Apakah itu juga sebuah kebahagiaan? Iya, kalau kita memaknai. Di tengah-tengah kesulitan sekalipun, gereja Tuhan, termasuk institusinya, runggun enda, termasuk pribadinya kita, si enggo muat bagin di dalam kepelikan hidup kita yang susah ini, masih kita berbagi. Itulah kebahagiaan, sukacita. Itulah persembahenta si nggeluh. Persembahenta arah kerja rani enda, mari, senina ras turang, serayan Tuhan menjadi contoh bahwa kita pun mengaminkan pemeliharaan Tuhan e. Ula kari kita pe sang si nandangi pemeliharaan Tuhan e. Ya. Aminkan persembahan kita itu, hidup kita ini, semuanya kita persembahkan gunana. Sebab kai nina ndai, ergan kap geluh asangken pangan, asangken paken. Si penting gundari ma kita nggeluh denga. Banci jadi mungkin pangan-panganta la sentabeh biasana. Paken-pakenta mungkin la seperti biasana, tapi yang lebih berharga adalah hidup yang diberikan Tuhan, ya. Aku kukutip piga-piga refleksi, termasuk Stephen Tong, ya. Dan ini juga dari kutipan yang disadur dari Billy Graham. Persembahan juga adalah bentuk ucapan syukur kita karena Tuhan telah memberkati kita. Itu kita aminkan. Persembahan bukanlah pilihan. Ula kari kap banci sipilih e, mere tah lang. Persembahan adalah kewajiban orang percaya. Hanya orang-orang Kristen palsu yang tidak mengakui Tuhan sebagai pemilik hartanya, pemilik hidupnya, dan menolak memberi persembahan. Saja si ingat ula kita mbiar. Kita mere rikutken kai si ialoken kita i bas Tuhan nari. Jadi jangan sangsi, tapi hukumnya semua memberi sesuai dengan apa yang dia miliki. Sebab firman Tuhan berkata kan, 2 Korintus 8 ayat 12. Bicara meriah gia ukurndu mere persembahan, adi persembahanndu e la rikut pengalonndu bas Dibata nari, persembahanndu e pe labo aloken. Artinya semua kita diajak jujur bahwa orang percaya ketika dia bersyukur, dia sadar hidupnya adalah milik Tuhan, dia memberi persembahan, tapi jangan bikin alasan gak ada sama saya. Semua diminta Tuhan memberi persembahan rikutken pengalonta. Yang terpenting semua bersyukur. Sebab kalak si nggeluh alu sadar nge ise dirina, maka ia pe sadar, maka labo kita enda kai pe. Bukan siapa-siapa kalau bukan Tuhan menyertai hidup kita. Seh pe kita banci gundari bertahan geluh, e pe erkiteken perkenanan Tuhan, atas izin Tuhan kita nggeluh denga. Jadi, rusur kita mere, yang penting kan hidup kita sudah jadi persembahan, ya, kebalikannya kayak pelik kasih susu belinkan. Tapi orang yang merasa hidupnya adalah persembahan, orang itu juga rela memberi apa yang dia miliki sebagai ucapan syukur. Kan? Ula kari siakap ka menang ka kita. Si penting mah perbahanenta. Padahal kita ngasup mere. Sebab orang yang bersyukur, yang gejapken geluhna adalah pemberian Tuhan, dia juga rela memberi apa yang dia miliki untuk persembahan syukur kepada Tuhan, yang salah satunya kerja rani. Endam kata Dibata, perpulungen si kelengi Tuhan, dingen babailah geluhta alu jujur pe secara institusi. Adi 60 persen GBKP enda ngaturken persembahan ku datas si ipakeken gerejanta mengoperasionalken pelayan-pelayanen, asa kai si dat aselah si setorken rikutken pembaginna. Kadang kita berlagak tidak jujur, menipu diri sendiri, menipu Tuhan, ya. Dengan alasan, "Ah, nanti nggak cukup." Saya rasa itu sudah perlu diperbaharui, naik kelas dalam pemahaman bahwa Tuhanlah yang mencukupkan, ya. Persembahan geluhta, persembahan kai si enggo sialoken bas Dibata nari, e me si sandingken jadi persembahenta memaknai hidup i tengah-tengah pandemi enda pe. Terpujilah Kristus, mari ertoto. Kam enggo mereken persinget ku kami, Tuhan. Babai kami ngasup jadi kalak si tetap nggeluh alu dem pengataken bujur. Babai kami ngasup, Tuhan, mengandalken Kam si njayam geluh kami. Sebab kami rusur idemi kearun, kebiaren. Tapi wari enda kami nginget maka Tuhan kap si njayam geluh kami, dingen si ncukupken kerina keperlun geluh kami. E maka la kami mbiar nehken persembahen, dingen arah persembahen e pe kami ngasup ka berbagi ku teman kami manusia. Dengkehken toto kami, sebab Kristus Yesus. Amin. Mari tedis kita. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas tiap ingan ras jaman, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. I bas kita nehken persembahen, sekalak arus maba persembahen, rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung siendesken persembahenta, i je radu ras ka kita rende, Kitab Ende-enden 385. Mari ertoto kita. Reh kami ngataken bujur lalap man bandu, Tuhan, si enggo mereken gegeh kengasupen dingen keriahen, maba persembahen. Alokenlah persembahen si enggo ipepulung enda i bas gerejandu enda, bage pe ipepulung perpulungenndu i rumah-rumahna, i bas paksa ia ngikuti kebaktin enda. Pasu-pasu Tuhanlah simpar guna ncukupken kerina keperlun anak-anakNdu, terlebih i bas masa pandemi enda. Gegeh Tuhan, keleng ate Tuhanlah urak si ngasup ncukupken geluh keperlun anak-anakNdu, bage pe gerejaNdu. Erpengendes kami, Tuhan, lalap dingen ngataken bujur i bas kerina persembahen si enggo ibaba perpulungenNdu i bas wari Minggu enda, baik persembahen kebaktin live streaming, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, bage pe persembahen tanda riah ukur arah keluarga Alpin Tarigan, bage pe persembahen persepuluhan. Bage me, Tuhan, kerinana geluh kami, perbahanen kami si patuh man Tuhan, si mpedauh dingen ngasup ngelawan dosa, e me persembahen si nggeluh. Tuhan, sampati kami kerina. Bage pe persembahen keluarga Pertua Emeritus alu tetap mereken snack pangan, berbagi berkat. Enda pe, Tuhan, bujur ning kami i bas kehadiren keluarga enda si terus banci berbagi, min pe jadi usihen man kami. Bage pe, Tuhan Dibata, kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu si la tersurat gia gelarna, la ieteh kami, tapi peduli berbagi i tengah-tengah pandemi enda. Tuhan, pasu-pasu simpar geluhna. Pasu-pasu maka tetap lit pengataken bujurna, sebab Kam, Tuhan, si mereken e kerina. Pake geluhna, Tuhan, mpersembahken geluhna banci jadi pancur pasu-pasu ku kalak si deban. Bujur Bapa, kerina anak-anakNdu si nehken persembahen geluhna arah muat bagin bas pelayanan enda, pemusik, song leader, operator live streaming enda, bage pe kerina i bas kebersihan gereja enda. Tuhan, sampatilah, bereken kejuah-juahen pasu-pasuNdu, kerina pasu-pasu serayanNdu, gelah geluh kami pe tuhu-tuhu leben cidahken pengandalan diri kami, pengendesen kami man Tuhan, gelah perpulungen kami pe reh tekna ia, Tuhan, sebab Kamlah pernah nadingken kami. Kam, Tuhan, si nghadirken lalap pribadi-pribadi si erdiate, e maka tambah-tambahken pe kami jadi pribadi-pribadi si nggit berbagi. Pasu-pasu, Tuhan. Bage pe bas paksa enda ertoto kami, maba kerina keadaan kesehatan ngawan perpulungenNdu. I bas mejuah-juah kami itaruhkenNdu, bujur ning kami. I bas turang senina kami, ntah pe orang tua kami, si lit i bas perawaten, bas paksa sakit, Tuhan tetap erkuah ate, pasu-pasulah Bapa Susan Tarigan, Bapa Beri Sebayang, Nande Leni, bage pe David Surbakti, ras naras Pendeta Laura Brukliat, si genduari irawat i Rumah Sakit Adam Malik. I bas kerina kecibal keadaan, beratna pinakit enda sekalak-sekalak, Tuhan, Kam ngasup mpegegehisa. Pakeken pe kerina kalak terdekatna, si langsung ngerawatsa, alu gegeh bas Kam nari e, i arak-arakna. Bage pe kami arah pertoton, arah penampat kami, pake Tuhan, gelah e pe jadi si maba kemalemen ate, bage pe pinakit reh madanna. Bujur Tuhan, guna pemerintah kami, bangsa ras negara kami, i bas kondisi pandemi enda, rikut pe bangsa-bangsa i doni enda, ipindo kami Tuhan perkuah ateNdu, mekuah ateNdu Tuhan, Kam si pengadisa virus enda. Pulihken Tuhan keadaan doni enda, bangsa kami, kota kami, kami, si termasuk Tuhan zona merah, reh teremna kalak si sakit terpapar Covid. Tuhan, pepalem ia kerina. KuasaNdu si erkuasa e si mpegegehisa. Bage me Tuhan Dibata, i bas kami nderbi enggo ngelakuken aksi sosial, gerejaNdu Tuhan tole pakeken jadi pancur pasu-pasuNdu. Jadi usihenlah kami, maka kepeken Dibata kami si dem alu kebayaken e, si mpebayak anak-anakNdu alu perbahanen si mehuli, si la erngadi-ngadi ibahan kami. Bujur Tuhan, i bas kami kerina ersembah, alokenlah penembahen kami. Bage me Tuhan, enda kami anak-anakNdu, pasu-pasulah. I bas Kristus Yesus. Amin. Mari tedis kita. Perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Tuhan Dibata man banta, kai nge si jadi tekadta? Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekadta? Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai ndia tanggung jawabta nandangi temanta? Si pegegehi perpadanenta man Dibata, alu ras ka kita rende 411. Ertoto kita arah pertoton Tuhan, mari sibelasken ras O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bage i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu, pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam, jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia, janah jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam, alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Kami jabu-jabu kami kerina, bage pe si lit i rumah. Tek kami, Tuhan, Kam tetap sekawal kami, la lit kebiaren kami, ku bas kami ndalani wari-wari kami. Bujur Tuhan, i bas wariNdu si badia enda, terpuji termulia gelar Tuhan Yesus saja. Sirang mulih kami kentisik nari, Kam si masu-masu kami, Kam si naruhken kami, Kam si mereken dame sejahtera si rehna i bas Kam nari. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man Tuhan. Amin.